Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non nangpachethangnei singer, mate ase kejume Nailon Sepo, alangli men ke Thare Bijoy Lekthe. Bijoy Lekthe aphan itum puthot alangli se, itum akimi alunjir arju kelongpo. Alunjir amen ke lalo, Urli. To tangte pini ke labangso avideo aphuthak le full detail lang-ik sinang. To tangte avideo le start ik lonang. Labangso alunjir aphan kelun abangphu mate asinger amen ke lalo, Bijoy Lekthe. Lapen labangso alunjir ketok-ik abangphu amen ke lalo, Longbir Terang. Alanglisi labangso alunjir ke ketok-ik abangphu lo. Labangso alam ajan along chepajan abangpi mate actress amen ke lalo, Rublin Kropi. Alangliphan ilitum labangso alam ajan along alangli chepajan theklongji. Mate alanglisi labangso alam ajan along ke actress iklo. Nangtum labangso alunjir arju-ik te Karbi Cinema YouTube channel alongsi nangtum arju-ik longpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen nangpachethangnei video hai, mate actor actress avideo lang-ik veri te, nangtum Handshake Channel Official subscribe iknon, lapen like tap iknon, lapen comment nangtem veri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.